served. Chisweetheart, chisweetheart, gaki mwangokiri. Mbuya more? Mbuya morendete abagaka baito? Abagaka baito, abatata baito, chisokoro, nainwe mbuya more? Mbuya mono, mbuya mono. Oh, camera songa wanataka kuona mama county. Haya. Sasa wacha tu niongee kwa Kiswahili 30 minutes alafu niingie ingine. Waziri, asante sana kwa kuja. Unaona hii stima vile imewaka, Mungu wa juu anaona. Ona vile hao wamama wamefurahi. Mama amefurahia kwa sababu anajua usiku akipika anaona vile anakoroga kitunguo. Ukweli ama uongo? Mtu akikuja kuiba Mwizi anaogopa stima. Mwizi akisikia stima imewaka, mama ataangalia kutoka kwa dirisha, ataona ni nani ameingia kwa boma, si ndio wakina mama? Hata saa zingine mzee akificha mama kwa nyumba, mama mwingine akitoroka, si mtamuona? Hiyo si ni boma mnalinda? Mimi kwa uhakika, wamama huwa wanataka vitu tatu. Wamama hutaka amani, stima na maji. Alafu mzee anashughulikia mambo ya elimu, watoto wasome. So hizi projects za stima Jafet na waziri wameleta na PS yuko hapa. Watu wetu ninataka kuwauliza, atoke kwa serikali hivyo ama aingie kwa serikali awape stima? Atoke kwa serikali ama afanye kazi na serikali alete stima? Mimi abanto baito ngoteba barenge omogusii na omonto omong'aini. Ebimaene gose oborimo? Mpaka bagatera, eh, tinginya ekeng'aini eh? Yes. Eh. Ai baba. Baba. Omanyete iga iga tore batato, mwarorire tore batato, ntore inche buna woman rep, Chabet noare, omodeputy gavana noare tari? Rero nkogonka more chimbere chionsi. Mwaigure? Mama county, mama county, ngotigera nde Chabet. Deputy gavana nomonene are, nere amente. Chebetu nere amente. Mokoenda nyomba mobwate ekeriero, gose inaki? Eyomoiso, eyomoiso. Chibese chia mama county momanyete nechinke. Omoemusi oino nabeke eke ebohole sombogo. Omoemusi oino otebire iga iga mobwati mache. Namache naro obogima. Bono onye county government inche nabo ngosevu chibese nke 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 ekiagera nkobekerani chiaisana manyete mong'eti bese. Bono onye county government tekoreta amache in in 8 months Inche nkoreta ande egesima kiane. Lakini ritang'ani ombachi arike ebudget, ekiagera mbarabwo babwate chibesa chinyinge, omodeputy gavana abatebi iga iga, moreterwe amache. Abasacha bagosinywa, omokungu oyo iga, koreta amache. Gose naki abagaka baito? Abagaka ninwe ebinto biaito ekero tokobarareta okoigwa buya. Gose naki chisweetheart? Mosiberie omogaka esati arabe siga abagaka baino. Abang'ina sika omogaka, mwaigure? Mokorora omogaka gakonya komoramora taraigota, toramorugera, toramoa endagera, toramosibi, toramoakera basi. Bono mborie erio omoiso. Torue eserekari gose tobere eserekari? Ninwe mogototebia tutoke kwa serikali ama tukae kwa serikali? Muniambie mimi hapa hivi wa leo, kura ziko 2027. Sasa tungoje 2027 ama tufanye kazi? Nilete bohol hapa ama tungoje 2027? Inwe nebitamutamu nabanchire mwe motigare buya. Omong'ina omong'aini takwaneti buya.